la haˉ meuˇ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ la heˆ law. Awˬ hk'e le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw k'awˇ k'awˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Hk'e hk'e le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ nawˬ ma maˇ caˇ law pa. Gaˬ la peuˬ k'o le, g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le loꞈ la peuˬ k'o kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ k'oˆ laˇ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ viˉ ma An Hpawn Caˬ Hpui k'oˆ leh le awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ naˆ ma ehˉ te a ve le. Loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ g'a mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Hk'e hk'e naˉ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Awˬ maˉ caˇ chehˇ heˍ laˇ oˬ. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ maˍ caˇ maˇ peuˬ heˍ ve leh le. Teˇ hkui law piˇ a haˍ le awˬ caˇ chehˇ ve ceˇ le teˇ hpaˍ hpaˍ. Suhˍ chi g'aˇ hpaˇ loꞈ la awˬ lawn le, law a ve mehˍ le, law a ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ law chehˇ ve le, law chehˇ ve. Chehˇ sha laˇ, a ma te chehˇ ve le. Facebook ไลฟ์สด awˬ hk'aw loꞈ la leh caˇ nyi laˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ, Laˇ hu paˍ Laˇ hu ma ehˉ htaˇ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'aˍ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le, loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ. Ca hpfuhˆ leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le, le g'a kaˇ g'a mawˬ g'a tuˬ awˬ pon le. Kaˇ daꞈ jaˇ law. Teˇ hkui เช็คเสียงอยู่นะคะ Kaˇ daꞈ jaˇ law, kaˇ daꞈ jaˇ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, le laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ maˉ caˇ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˆ laˇ le. Nawˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le le. Awˬ hk'e le awˬ hkawˇ toˆ k'o kaˇ daꞈ jaˇ law le, อยากได้ยินเพลงนี้ครับ Chehˇ sha laˇ, a ma te chehˇ ve le. Facebook ไลฟ์สด awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ htawˇ kaꞈ, Laˇ hu chaw ceuˬ htaˇ haꞈ ve hk'aw te laˇ ve. Ngaˬ k'a maˍ laˇ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'a ve mehˍ le chaw le. Chehˇ sha laˇ, awˬ ma caˇ peuˬ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi g'a caˇ ve le hto laˇ mehˍ. Caˇ mehˍ dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ caˇ mehˍ dawˇ mehˍ piˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le. Ha lehˬ tuˬ k'a maˍ laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. awˬ caˇ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Awˬ maˇ caˇ-oˬ leh ceˇ, awˬ maˇ caˇ le yaꞈ puiˉ awˬ maˍ laˇ k'oˆ ve le, maˍ laˇ lo k'oˆ hpiˇ la kaꞈ hkiˇ jaˇ le. Hkiˇ teˇ hkiˇ k'oˆ yaꞈ e k'o maˇ daꞈ ve hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ leh le. Maˍ laˇ k'oˆ ve ceˇ le, oˇ ve te caˇ ve le yaꞈ puiˉ kaꞈ le. Awˬ maˇ caˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ ma, Na Dawˇ Sha Shuꞈ Ma Li meh ve le yawˇ kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve le. Mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ leh hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le yawˇ kaꞈ hpu baꞈ ehˉ g'a ga taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon uiˍ hkawˇ yaw feu laˇ ve le. Yaˇ chaw yaˇ awˬ pon le. Hk'e te leh awˬ aˉ meh aˉ htaˇ ve chaw ngaˬ huiˉ ma chaw nyi nyi kaꞈ k'oˆ hpiˇ ve law k'oˆ ma. Awˬ viˉ ma oˇ ve chaw le, nuˇ awˬ hk'aˬ chehˇ a ve k'o naˉ awˉ k'aˍ pa laˇ. Awˉ k'aˍ pa maˇ heˆ. Hk'aˬ le, yawˬ awˉ k'aˍ pa yawˬ nuˇ awˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ meh taˇ meh taˇ yawˬ. Awˉ k'aˍ pa k'oˆ meh oˇ ve. K'oˆ le. Nyi awˬ hpawˇ miˇ ma nawˬ nehˆ maˇ daꞈ-o. Aˉ paw di maˇ heˆ, awˉ k'aˍ pa k'oˆ ve. Nuˇ pa k'oˆ ve. Nuˇ pa. Awˉ k'aˍ pa hk'aˇ k'oˆ ve le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ. Oˇ ve meh taˇ, meh taˇ, meh taˇ awˬ na paˇ awˬ le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ. Awˉ k'aˍ pa, nuˇ pa maˇ heˆ le. Caꞈ caꞈ hk'aˇ bon chi shu hk'aˇ awˬ meh kaꞈ ca pa ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ-e. Shu hk'aˇ awˬ meh taˇ pa le. Le awˉ k'aˍ pa k'oˆ ve le. Awˉ k'aˍ pa hk'aˆ k'oˆ ve le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve awˬ viˉ ma le awˬ viˉ ma yawˇ kaꞈ mvuhˇ awˬ le chaw hpaw hk'uiˇ teˇ moˍ le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh le hpaw toˇ chehˇ ve naˆ muiˬ naˆ suhˍ htaꞈ hpaw chehˇ ve naˉ le. Yawˇ nuˇ kaꞈ ve a shaˉ teˇ nyi htaˇ taˇ laˇ ve yawˇ nyi k'oˆ yaꞈ oˇ ve k'oˆ yaꞈ oˇ ve kaꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw tawˆ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ awˬ viˉ ma aˉ mehˇ htaˇ yawˇ maˍ le ba chi ca laˇ leh piˇ a leh yaꞈ nyi le. Yawˇ kaꞈ ngaˇ haꞈ baꞈ taˇ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon awˬ chi pun awˬ ha pun k'awꞈ naꞈ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A ma meh leh yawˇ sheh htaˇ awˬ meh chaw tawˆ laˇ e. Na Dawˇ Sha Suꞈ Ma Li meh ve le awˬ viˉ ma Na Dawˇ Sha Suꞈ Ma Li le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ taˇ laˇ ve le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hpu shi g'a hk'awꞈ ve teˇ maˇ heˆ le, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha ve le, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hk'awꞈ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o nawˬ chi maˇ heˆ piˇ a kaꞈ chi ma ma G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naˆ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha le awˬ bon naꞈ piˇ le. G'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e laiˉ hpawˇ k'awꞈ g'a ve mehˍ le. Hpu shi awˬ to teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ k'awꞈ la maˇ heˆ. Teˇ pawˆ pawˆ lo hpu shi k'awꞈ la ve cawˬ ve naˉ. Teˇ pawˆ pawˆ lo k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, chi teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a ve, chi ve kaꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. I jaˇ ve kaꞈ shu aꞈ g'a tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ nyi ma hk'aw nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ chaꞈ nyi le hk'aˬ hk'e k'ai ve. Chaw meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ a ciˉ g'a tanˇ piˇ a kaꞈ oˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ ma cawˬ k'o hk'aˬ ma taˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ kaꞈ le cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cawˬ maˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le maˇ cawˬ maˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi ceh tiˉ ngaˬ hui ga daꞈ g'a ve maˇ heˆ le. Nyi ma le, nyi ma tawˇ hkawˇ le awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ ga daꞈ g'a ve le. Chi lehˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ a ve le. Yuˬ yehˇ puiˉ maˇ yuˬ yehˇ puiˉ, nyi mawˬ maˇ nyi mawˬ ve ceh tiˉ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ ve le hk'a biˇ le. Ha k'aˉ puiˉ ve le nyi ma dawˇ hk'aˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a ve, nyi ma awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi lehˬ le, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ hui nyi ma mawˬ ca maˇ mawˬ ve le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw cawˬ a ve le hk'a dehꞈ nyi a nyi le. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ceˇ maˇ k'a puiˉ. Nawˬ hui a ha lehˬ tuˬ te laˇ ve le, ha lehˬ tuˬ te laˇ ve le. Maˇ k'a puiˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ shehˆ chi teˇ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le. YouTube Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le. Laˇhuˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇhuˍ hkawˇ k'oˆ ve le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇhuˍ awˬ hkawˇ le. YouTube hpawˇ awˬ hpaw na chehˇ ve, loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, shehˆ chi awˇ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe le, กดกระดิ่ง le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpaw na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'aˇ le. Paˍ saˇ awˬ kaꞈ kaˇ jaˇ mehˍ ceˇ le. Eˬ le, caˬ hkaˇ bon nyi ma maˇ sha ceˇ, sha chehˇ-aw le, yawˇ le aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai-o le. Ca jaˇ leh aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai-o mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve mehˍ le. Maˇ haꞈ lu diˬ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve mehˍ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ hkawˇ na sha laˇ. Na sha ceˇ mehˍ le laiˉ g'aˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, law nyi chehˇ-a ve yoˬ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ neˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Dawˇ k'a puiˉ jaˇ ceˇ. Yaꞈ, dawˇ nyi dawˇ nyi leh k'a ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ caˇ awˬ laˇ ceˇ le. Awˬ maˇ caˇ le maˍ laˇ caˇ-oˬ mehˍ le maˍ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ g'aꞈ ve daꞈ jaˇ ceˇ, liꞈ hkawˇ awˬ piˍ na gaˇ jaˇ neˬ ceˇ le. Liꞈ hkawˇ na gaˇ k'o le, ngaˬ message hk'aw htaˇ loꞈ la le, ngaˬ feu-a laˇ le. Dawˇ iˉ puˍ muiˬ hpawˇ สบายนะ ceˇ le, daꞈ ve yoˬ le. Dawˇ iˉ puˍ muiˬ chaw kaꞈ chehˇ sha chehˇ-aw ceˇ. Loꞈ la peuˬ ve law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, liꞈ bvuhꞈ feu-a laˇ le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ teˇ taw hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ-a leh na chehˇ ve kaꞈ le, awˬ bon te leh le, a ciˉ bvuhꞈ feu laˇ. Te leh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ gaˇ ve le. Ngaˬ hkawˇ ceh tiˉ maˇ kaˇ tcuh gaˇ le, nawˬ hui hkawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ hkawˇ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Facebook page Haiˉ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le taˇ luˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Laꞈ naw peuˬ g'a ga nyiˉ hpehˇ-a laˇ le, laꞈ tsuhˇ peuˬ awˬ maˇ heˆ le, laꞈ naw peuˬ le. Laꞈ naw peuˬ g'a ga nyiˉ teꞈ-a laˇ le. กดไลค์ กด กดไลค์ k'oˆ ve naˉ le, maˇ heˆ kaꞈ กดติดตาม le g'a ga te-a laˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook hpawˇ le page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ-a ve chi lehˬ, dawˇ law kuiˬ, dawˇ law kuiˬ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh ceh daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw taˍ ve yoˬ le. Facebook ส่วนตัว law k'o le awˬ chawˇ awˬ paˇ chi 5000 g'aˇ ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a ve mehˍ le. 5000 g'aˇ awˬ leuˉ k'o maˇ haꞈ yuˬ g'a. Chi htaꞈ pa taw le, page Facebook le, ngaˬ huiˉ ma ve le, ngaˬ huiˉ ma te ca ve page Facebook le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˇ-a leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ guˬ hpawˇ chehˇ-a leh na chehˇ ve ceˇ le. YouTube hpawˇ law k'o le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, g'a ga กดถูกใจ กดติดตาม le, laꞈ naw peuˬ awˬ na pawˆ tiˉ nyiˇ taˇ laˇ le, awˬ hawˉ paˆ law k'o taˇ nyiˇ yaꞈ laˇ le, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ le, hkui tcuhˉ kaꞈ nyuˇ-e k'ai ve mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ naꞈ uˉ te laˇ ve le. Ngaˬ lehˬ Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ leh, nawˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ tiˉ law na chehˇ-a ve yoˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon te chehˇ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, mehˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, awˬ viˉ ma maˇ taˇ haꞈ jaˇ ceˇ. Maˇ deˬ nga e ceˇ, teˇ haˉ le le zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. แสงกล้า laˇ, แสงกล้า laˇ, saˍ laꞈ teˇ ca haꞈ daꞈ jaˇ ceˇ e le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na yawˬ caꞈ uiˍ k'oˆ ve saˍ laꞈ ma aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Laˇ hu paˍ meh ve teˇ g'aˇ aˉ poꞈ ehˉ kaꞈ, aˉ poꞈ ehˉ kaꞈ, aˉ poꞈ ehˉ hk'ehˍ ma. Awˬ hk'e k'o le, aˉ poꞈ kaˉ hkeh maˇ nehˬ. Oˇ hk'e k'o le naˍ, g'aw maˇ laˬ, g'aw maˇ laˬ le, g'aw maˇ laˬ, hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ maˇ cawˬ leh, awˬ viˉ ma na dawˇ sha suꞈ ma ri k'oˆ leh le, kuˉ htiˇ awˬ na chehˇ ve ceˇ le, kuˉ htiˇ hpawˇ chehˇ lawˬ le yawˇ le. Muiˉ ciˇ tuˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ neˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ shehˍ ma ehˉ oˬ le, muiˉ ciˇ tuˬ paˉ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ kaꞈ k'ai piˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o te caˇ muiˬ caˇ ve hpehꞈ haˍ ve le. Te mi te caˇ maˇ g'a le, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve hpuiˇ muiˉ aˉ hpehˇ sha maˇ te ve daꞈ la maˇ g'a naˉ le. Pa mvuhˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma aˉ laˆ caꞈ hkaˆ k'oˆ leh le, สวัสดีค่ะ อยู่แม่ริม teˇ nyi le le kaꞈ na chehˇ ve mehˍ, ไม่เคยพลาดเลยค่ะ teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ shu jawꞈ ceˇ le. Aˉ poꞈ, a poꞈ kaꞈ hk'ai maˍ laˆ ceˇ. Oˇ hk'e le, a poꞈ kaꞈ hk'ai maˍ laˆ k'oˆ ve law le. Hpehꞈ ve yoˬ le, hk'ai maˍ laˆ hpehꞈ ve yoˬ le, a poꞈ ehˉ kaꞈ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ lehˬ aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve yoˬ. Chi beuꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ le nyi ma haˍ jaˇ meh ve teˇ g'aˇ le. Ratana Sehˉ Htaoˍ meh ve teˇ g'aˇ le, yaꞈ puiˉ meh daꞈ puiˉ jaˇ neˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma haˍ jaˇ meh ve teˇ g'aˇ le, awˬ meh kaꞈ nyi ma haˍ jaˇ meh awˬ lawn le, Facebook hpawˇ le, nyi ma haˍ jaˇ piˇ ve leh le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'oˆ, ceˇ haiˉ awˬ hk'oˆ awˬ viˉ Covid cawˬ k'o, awˬ ti kaꞈ hto maˍ laˇ sheˍ mehˍ. K'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ viˉ ma nyi ma haˍ jaˇ meh ve teˇ g'aˇ le. Dawˇ a nyi k'o yawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma teˇ haˍ piˇ ve leh le. Facebook awˬ hk'aw awˬ meh kaꞈ nyi ma haˍ jaˇ meh a ve law le. Naˇ hehˇ caˬ htawˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, paˍ hkaiˇ, paˍ hkaiˇ awˬ k'oˆ leh le. Paˇ hkaiˍ laˇ. Baˇ hkaiˍ. Aˬ, baˇ hkaiˍ le. Baˇ hkaiˍ k'o meh le, yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ maˇ moˍ ceˇ. Laˬ-oˬ le, yaꞈ sheh yawˇ aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai a ve le, aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai a leh yawˇ aꞈ law chehˇ ve le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ viˉ ma Naˇ Vaˇsaˍnaˍ hk'aoˍ Praˍseuꞈ meh ve ceˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ aꞈ law a ve mehˍ saˍ ca hkaˇ bon ngaˬ le nawˬ aꞈ law a ve le, nawˬ aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai chehˇ leh le nawˬ aꞈ law a ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ yoˬ le hk'e k'o le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'a mi la le awˬ, ngaˬ hui Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, Facebook ไลฟ์สด ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le yaꞈ puiˉ haˉ YouTube Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpawˇ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chi mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ geh k'ai mawˬ laˇ. Teˇ nyi shehˆ maˇ k'oˆ le nawˬ. Teˇ nyi shehˆ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ leh le, teˇ haˉ teˇ haˉ le. Teˇ nyi shehˆ taˇ k'awꞈ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ heˆ leh teˇ nyi shehˆ tiˉ k'oˆ puiˉ k'oˆ la shuˍ. Teˇ pawˆ k'o, awˇ ngaˇ hkawꞈ k'awꞈ te le. Awˇ ngaˇ hkawꞈ k'awꞈ k'ai laˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi le, saˍ ca hkaˇ bon suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ hpaˍ law k'o, shawˉ k'o kanˉ ma te le shawˉ jehˇ ve hk'e k'o, ha pa suhˉ 11 nyi le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 11 nyi, aˬ ma awˬ nyi cawˇ ve le, nyi to nuˇ to shaˆ k'o. Yaꞈ nyi maˇ nawˇ, maˇ nawˇ le. Yaꞈ shawˉ taˇ va k'o awˬ maˇ nawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o maˇ k'awꞈ nawˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi le 11 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa 21 hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hiˉ naˍ riˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve taˇ luˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ taˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Hk'e te leh ติดตาม hk'a dehꞈ te laˇ, ติดตาม te laˇ ve chi awˬ hk'e, aˬ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ k'o le, ติดตาม k'oˆ ve taw taˍ awˬ saˍ laꞈ e taw oˇ ve te ve chi awˬ hk'e, oˇ ve a nawˬ hui nyiˇ keu a laˇ k'o teˇ haˉ le le ngaˬ hui keu laˇ teˇ teˇ nawˬ jawˇ pawˆ tawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ message soˍ piˇ k'o soˍ maˇ g'a-oˬ le. Ngaˬ hui ma kaꞈ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ bon te leh le g'a ga กดแชร์ tawˆ a laˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le, ngaˬ hui ถ่ายทอดสด te chehˇ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ la k'awꞈ na laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ moˍ k'o awˬ hk'e yawˇ ติดตาม maˇ te leh ติดตาม te k'o teˇ teˇ pawˆ loꞈ la ve k'o le. Maˇ heˆ, yawˇ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ ve le. Oˇ ve hk'e k'o awˬ hk'e awˬ bon te leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ chi k'awꞈ shuˍ piˇ le ngaˬ nyi-oˬ. Teˇ hkui k'awꞈ shuˍ chehˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ le. Tawˇ yaw leh laꞈ sheh teˇ kaꞈ te hk'e k'o maˇ hpehꞈ law le hk'e k'o, nawˬ hui a teˇ g'aˇ teˇ chehˇ a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˇ yoˬ saˍ ca hkaˇ bon. Aˬ ma maˇ yuˬ laˇ ve cawˬ leh naˍ yaꞈ puiˉ chi yaꞈ puiˉ kaꞈ le teˇ haˉ le le hk'e le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn hpehꞈ ve le. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi le le kaꞈ g'a gu hehˇ leh g'a faˍ cawˇ ve le. A naˍ โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le. Hk'e te leh, yaˇ ehˉ htaꞈ juˇ piˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ siꞈ kaꞈ yuˬ loꞈ la-oˬ ceˇ le. Teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ siꞈ AstraZeneca teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui maˇ k'awꞈ lawꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le, nawˬ hui leh Sinovac juˇ gaˇ ve law k'o le, juˇ la hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve naˉ le Sinovac k'o cawˬ maˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ AstraZeneca law k'o le, a ciˉ g'a k'awꞈ lawˬ heꞈ law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ hkui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, saˍ ca hkaˇ bon a, รัฐบาล le a naˍ โควิด faˍ ve le มาตรการ le ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, laiˉ ceuˬ k'awꞈ yuˬ yawˇ awˬ lawn le 12 nyi taˍ yehˇ k'ai ve ceˇ le, shawˉ pawˍ hk'e htaˇ cawˇ ve naˉ le. Le, hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve bon lawˬ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le lawˬ hpehꞈ-aw ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ behꞈ le. Mawꞈ k'aw hk'a dehꞈ behꞈ, awˬ ciˉ hk'a dehꞈ hkanˍ, laꞈ sheh chiˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ teh piˇ le, teh piˇ le bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo. นักศึกษา IELTS ครับผม ปี 1 ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ caˇ maˍ ve. Liˇ yaˇ jehˬ awˬ k'ai ve le, yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve, ceˇ dawˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, mehˍ ehˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, mehˍ sho-eˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, hkeꞈ te hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le le, nawˬ hui yaˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hpfuhˇ daꞈ-oˬ mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-aw. Liꞈ hpu yaˇ naˍ baꞈ teˇ hk'awꞈ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ liꞈ ca maˍ piˇ ve le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ nyi maˍ piˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'e yawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ le nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve, naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te maˍ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le nyi chehˇ lo k'o kaꞈ, taˇ dawˇ haˍ mehˍ le. Nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui chaiˇ liˇ liꞈ hpu iˉ yehˬ hk'a lehꞈ nyi haꞈ shaˉ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hoꞈ paˍ awˇ chaw laiˉ g'aˇ laˬ law mehˍ le. Hoꞈ paˍ awˇ chaw leh mehˍ sho-eˉ hpawˇ laˬ ve kaꞈ maˇ law le. Hk'e k'o hk'e nawˉ hpaˆ teˇ hpawˇ, hkeꞈ teˇ hpawˇ ve kaꞈ laˬ law le. Maˇ ve hkeꞈ teˇ hkeꞈ shehˆ leh awˬ hk'e hkeꞈ hkawꞈ leh awˬ hk'e hkeꞈ awˇ, oˇ hk'e laˬ law le. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'e k'o yawˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-aw mehˍ le. Teˇ shiˉ gaˬ ve taˇ dawˇ haˍ mehˍ le. Nawˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ feu piˇ le yawˇ kaꞈ. Hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, awˬ leh meuˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ lawn cawˬ heꞈ le chaw. Ngaˬ hui Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, Line hpawˇ, Instagram hpawˇ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh maˇ hpoˆ heꞈ htaˇ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o le nawˬ liꞈ bvuhꞈ leh hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le shu htaꞈ heuˆ e ve law k'o le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ yaꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh nawˬ htaꞈ a yiˇ yuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ chi ve kaꞈ awˬ meh bvuhꞈ a le. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Te leh aˬ ma awˬ lawn cawˬ heꞈ naˍ saꞈ ca hkaˇ bon nawˬ gu a ve. Ngaˬ gu a ve maˇ cawˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ maˇ g'a gu a taˍ. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ awˬ ngaˇ nyi gaˬ le สบาย สบาย te a le hk'e k'o le. Hk'e le hk'e k'o, taˍ yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. Eˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaiˇ miˬ lo chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, yaꞈ puiˉ ngaˬ nyi a teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ nawˬ hui k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ 60% hk'e cawˬ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ 60% hk'e cawˬ law. Hk'e te leh awˬ hk'e htaiˇ miˬ awˬ tan teˇ taw maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e 60% ve chi awˬ hk'e แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve law le. Yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh shawˉ pawˍ hk'a gaˬ e ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh suhˉ nyi taˍ leh le suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ naˉ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% te leh 60% ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon yaꞈ nyi a naˍ โควิด 19 hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Yaꞈ nyi โควิด 19 chi awˬ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ shehˆ จังหวัด htaiˇ miˬ ve leh hk'e, htaiˇ miˬ leh awˬ, law sheˍ mehˍ teˇ hkui law sheˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ ciˉ k'oˆ maˍ piˇ le maˇ g'a k'oˆ maˍ mawˬ leh, ngaˬ hpawˇ laˇ aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ le, aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ 10 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, a naˍ โควิด chi kaꞈ teˇ nyi le le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le maˇ yawˇ la sheˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ cawˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, neˇ hui aˬ vuiˇ jaˇ ve maˇ heˆ le, neˇ hui awˬ paˇ awˬ naˍ hkehˍ awˬ g'aˇ hteꞈ dawꞈ la chehˇ-oˬ le. Naˍ hkehˍ paˇ lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. A naˍ chi ngaˬ k'o hk'e ha lehˬ jaˇ te chehˇ a ve mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai le k'oˆ law k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, chaw naˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 2290 g'aˇ k'awꞈ cawˬ law mehˍ le. 2000 awˬ hawˉ maˇ yawˇ mawˬ le, teˇ nyi le le kaꞈ. Hk'e k'o 2290 g'aˇ yoˬ mehˍ. Maˇ chehˇ heꞈ le. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tehˆ g'a le. Hk'e k'o awˬ hk'e 2290 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi, htawnˍ yaˇ chi teˇ nyi le le tehˆ g'a chehˇ ve le k'o, yaꞈ nyi kaꞈ 294 g'aˇ mehˍ le. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw yuˬ daꞈ maˇ g'a heꞈ ve le, a naˬ k'o maˇ yuˬ daꞈ g'a sheˍ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ leuˉ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve kaꞈ 30 g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e awˬ leuˉ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve yoˬ le. Miˬ k'awꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ chi awˬ hk'e, chaw suh ve kaꞈ 27 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chaw suh ve le. Yaꞈ nyi a ciˉ hk'e laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o anˇ htaˇ awˬ laiˉ chi g'aˇ laiˉ chi g'aˇ hk'e chehˇ, yaꞈ nyi 27 g'aˇ le, 27 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ pawˆ law k'o hk'e, 1308 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Chi hk'awꞈ hpawˇ chaw COVID hpehꞈ leh suh ve le. Hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw naˬ 189828 g'aˇ gaˬ law. Chaw naˬ ve le hk'e te leh chaw suh ve hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o, chaw suh ve hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve 1402 g'aˇ yoˬ le. Oˇ ve hk'e a nyi hk'awꞈ htaˇ ve kaꞈ shawˍ ve naˉ, hk'awꞈ ve kaꞈ shawˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ le, Ceˇ maiˍ hk'aw. Ceˇ maiˍ chi awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ dawˇ leh awˬ hk'e teˇ nyi nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ nyi nyi k'o maˇ cawˬ te. Yaꞈ nyi k'awꞈ nyi ve hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law mehˍ le. Yaꞈ nyi hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law. Hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law mehˍ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh awˬ pawˆ daꞈ k'o hk'e, 4114 g'aˇ gaˬ mehˍ le. 4114 g'aˇ gaˬ-oˬ. Hk'e te leh naˬ leh suh ve chaw cawˬ laˇ. Naˬ leh suh ve yaꞈ nyi suh ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ taˉ htaˇ caˇ laˇ cawˬ ve ceuˬ 26 g'aˇ yoˬ mehˍ le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o 4114 g'aˇ ve chi awˬ hk'e, 4041 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na leh aˉ hk'aw k'oꞈ e ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo hk'e 44 g'aˇ ceh k'aˉ heꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ ve สถิติ teˇ maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a shaˍ. Ceˇ haiˇ awˬ Ceˇ maiˍ maˇ g'a-o law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ chaw naˬ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le. Chaw naˬ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'e te leh awˬ chaw suh ve awˬ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi tehˆ g'a ve hk'aˬ teˇ taw le naˍ. Ceˇ haiˇ ve yaꞈ nyi tehˆ g'a ve chaw a hpuiˇ Ceˇ hkawˇ le. Ceˇ hkawˇ hpawˇ teˇ g'aˇ ceh tehˆ g'a ve le. Ceˇ haiˇ teˇ g'aˇ, Ceˇ haiˇ hpawˇ Ceˇ hkawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ tehˆ g'a law. Ceˇ hk'awꞈ hpawˇ le teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve le. Awˬ kaˍ nyi maˇ mawˬ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi law k'o hk'e, 649 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chaw naˬ leh suh ve a. Chaw naˬ leh suh ve chi awˬ hk'e k'awˇ g'aˇ, k'awˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. K'awˇ g'aˇ. Chi Ceˇ haiˇ hpawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ chi k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi le a naˬ COVID 19 pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ le Indonesia mvuhˇmiˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ceh tiˉ kaꞈ a naˬ pehˉ daꞈ k'ai ve chi le 8892 g'aˇ gaˬ law le. 8892 g'aˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le Laˇ huˍ chi nyiˇ hkawˇ kaꞈ yehˇ hpehꞈ-aw le. 8892 g'aˇ ceˇ mehˍ le chi. Indonesia mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a naˬ COVID tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o le Philippines mvuhˇmiˬ le. Hk'aˬ ma tehˆ g'a le k'oˆ k'o yaꞈ nyi Philippines mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 7470 g'aˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ceh tiˉ ve mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o Malaysia mvuhˇmiˬ le, Malaysia mvuhˇmiˬ 5671 g'aˇ ceˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve le. Hk'e k'awꞈ te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le yaꞈ sheh htaˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ k'ai peuˬ le 2290 g'aˇ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh Manˇ mvuhˇmiˬ le yaꞈ nyi naˬ ve chaw awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ 161 g'aˇ ceˇ. Chaw yaꞈ nyi ve caˇ laˇ htaꞈ nyi a haˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi naˬ leh suh ve caˇ laˇ awˬ hawˉ kaꞈ k'oˆ a haˍ le hk'a peu-eˬ le Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ 161 g'aˇ le. Hk'e k'o Singapore mvuhˇmiˬ 13 g'aˇ ceˇ, Cambodia mvuhˇmiˬ le 426 g'aˇ, Vietnam mvuhˇmiˬ le 149 g'aˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Brunei mvuhˇmiˬ maˇ mawˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi a naˬ COVID 19 hpehꞈ leh suh ve kaꞈ k'awꞈ nyi a haˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve mehˍ le. Maˇ jaˇ ve lehˬ le Indonesia mvuhˇmiˬ yoˬ le 211 g'aˇ suh ve ceˇ le yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le. Peuˬ taˉ k'o Philippines mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ a naˬ COVID 19 hpehꞈ leh suh ve 122 g'aˇ ceˇ. Peuˬ taˉ leh Malaysia mvuhˇmiˬ le yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ suh ve 73 g'aˇ. leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ 27 g'aˇ le, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ awˇ g'aˇ le, Singapore mvuhˇmiˬ awˬ maˇ cawˬ le, Cambodia mvuhˇmiˬ 11 g'aˇ, Vietnam mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ le, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ maˇ cawˬ, Brunei mvuhˇmiˬ paˉ awˬ maˇ cawˬ le. Chaw yaꞈ nyi naˬ leh suh ve chaw caˇ laˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le hk'a peu-eˬ ve le a naˬ COVID hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Naˍ baꞈ teˇ lehˬ Indonesia mvuhˇmiˬ teˇ laˬ hiˉ sehˉ g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ nyiˇ Philippines mvuhˇmiˬ teˇ laˬ nyiˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ shehˆ Malaysia mvuhˇmiˬ hkawꞈ sehˉ shehˆ muiˬ g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ awˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ sehˉ hiˉ muiˬ g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ ngaˇ Manˇ mvuhˇmiˬ teˇ sehˉ awˇ muiˬ g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ hkawꞈ Singapore mvuhˇmiˬ hkawꞈ muiˬ nyiˇ hiˉ g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ suhˍ le Cambodia mvuhˇmiˬ shehˆ muiˬ hkawꞈ hiˉ g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ hiˉ Vietnam mvuhˇmiˬ k'awˇ hiˉ g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ k'awˇ Laˇ mvuhˇmiˬ teˇ hiˉ k'awˇ ha suhˍ chi ngaˇ g'aˇ leh le naˍ baꞈ 10 Brunei mvuhˇmiˬ nyiˇ ha leh awˇ chi hkawꞈ g'aˇ le chaw. Ngaˬ hui aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ naˉ shaꞈ ca hkaˇ bon a, 10 10 mvuhˇmiˬ le. Aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve 10 mvuhˇmiˬ le chi ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui Malaysia mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hoˆ ve le lockdown te a ve le a naˬ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ, chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ leh le. Te k'o kaꞈ Philippines mvuhˇmiˬ kaꞈ Indonesia mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ chehˇ a ve kaꞈ cawˬ le, le shaꞈ ca hkaˇ bon a, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chehˇ a ve, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chehˇ a ve cawˬ ve htaꞈ pa taw le, aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˇ se awˬ lawn k'awꞈ nyi shaˍ le. Shaꞈ ca hkaˇ bon a, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ se juˇ a ve hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ awˬ lawn le. A sheh k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, hk'a peu-eˬ ve chi teˇ hkui ngaˇ shehˉ hkawꞈ, ngaˇ laˬ hkawꞈ shehˉ g'aˇ le. Ngaˇ laˬ hkawꞈ shehˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ ve mehˍ le, ngaˇ shehˉ hkawꞈ mehˍ le. Teˇ kuiˬ kuiˬ yuˬ yaˇ te ve law. Ngaˇ laˬ hkawꞈ shehˉ hkawꞈ muiˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ ve le, naˆ tsuhˇ vaˇ se juˇ k'ai peuˬ ve le. Nyiˇ yaꞈ ceh teˇ g'aˇ juˇ heˍ ve le, a ma le naˍ. AstraZeneca, AstraZeneca, Sinovac, Sinovac ce le. Sinovac chaw le รัฐบาล yuˬ loꞈ la taˍ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se yoˬ le. A muˍ shu guiˬ daꞈ la maˇ piˍ piˍ taˇ te yaw, maˇ piˍ hk'oˆ maˇ piˍ a k'o. Hk'e k'o le chi teˇ hkui dawˇ law ve lehˬ le, juˇ piˇ k'ai peuˬ ve le chaw le. Juˇ piˇ k'ai peuˬ ve chi teˇ hkui suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ juˇ piˇ k'ai peuˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le. Naˆ tsuhˇ yehˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ chi suhˍ shehˉ teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ le. Hk'e k'o law mehˍ le, yawˇ hui dawˇ law ve chi chi ma juˇ tuˬ ceˇ mehˍ le. Kanˉ te paˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e suhˍ shehˉ teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ juˇ piˇ ve awˬ hk'e suhˍ shehˉ teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ leh suhˍ ha ngaˇ chi suhˍ g'aˇ gaˬ law teˇ g'oꞈ e ve le. Nyiˇ g'oꞈ law k'o hk'e hkawꞈ shehˉ hpaˆ le. Hk'e k'o เจ้าหน้าที่ด่านหน้า k'oˆ k'o taˍ nyuꞈ taˍ haˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le, chi kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ juˇ piˇ tuˬ naˉ. Chi kaꞈ teˇ laˬ k'awˇ shehˉ g'aˇ juˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˇ shehˉ hpaˆ juˇ law mehˍ le. อสม le, อสม hk'aˬ nyiˇ, อสม chi kaꞈ oˇ ve ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chehˇ leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'e nyi ma yuˬ taˇ leh awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ kanˉ ga te piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ chaw teˇ laˬ g'aˇ cawˬ law mehˍ le, Htaiˇ miˬ hk'aw. Teˇ laˬ g'aˇ juˇ piˇ k'ai tuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a juˇ piˇ-oˬ le. Yawˇ hui chi awˬ hk'e teˇ g'oꞈ juˇ ve chi awˬ hk'e nyiˇ shehˉ hpaˆ law le. Hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ juˇ ve chi awˬ hk'e k'awˇ meunˍ hpaˆ yoˬ mehˍ le. Hk'e te k'o le, a naˬ cawˬ ve chaw, a naˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw chi awˬ hk'e dawˇ law ve chi hk'e ngaˇ laˬ shehˆ shehˉ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve htaꞈ juˇ piˇ tuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui juˇ k'ai ve teˇ g'oꞈ te juˇ ve k'o, awˇ shehˉ suhˍ meunˍ le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ g'oꞈ ve law k'o hk'e hiˉ meunˍ hpaˆ ceh yoˬ le. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ ทั่วไป ve le, maˇ g'a juˇ sheˍ mehˍ le. ทั่วไป kaꞈ g'a juˇ law vaˬ le. Hkawꞈ chi hk'awꞈ ve chi awˬ hk'e 12 laˬ g'aˇ cawˬ ve law le. Hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw teˇ kaꞈ hk'e k'o, chi teˇ hkui 12 laˬ g'aˇ hpaˆ ve juˇ piˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui juˇ k'ai ve teˇ g'oꞈ juˇ ve awˬ hk'e hkawꞈ shehˉ ngaˇ meunˍ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ juˇ k'o awˬ hk'e nyiˇ meunˍ hiˉ hiˉ le, oˇ hk'e gaˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ juˇ piˇ ve chaw พื้นที่เสี่ยง a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ kawꞈ te awˬ juˇ piˇ k'ai-oˬ ve le. กรุงเทพ hpawˇ maˇ k'oˆ นนทบุรี ชลบุรี le, สมุทรปราการ teˇ taw hpawˇ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, juˇ piˇ-oˬ ve teˇ g'aˇ le, juˇ piˇ k'ai-oˬ ve hk'aˬ hk'e maˇ juˇ piˇ-oˬ le le. chaw teˇ moˍ chi awˬ hk'e 20 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui awˬ hk'e, hk'e te leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e juˆ k'ai piˇ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ teˇ laˬ ngaˇ shehˉ g'aˇ hpaˆ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ g'oꞈ ceh ve naˉ le, teˇ g'oꞈ k'o teˇ laˬ ngaˇ shehˉ, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'oꞈ juˆ leh nyiˇ g'oꞈ biˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ shehˉ hiˉ muiˬ g'aˇ hpaˆ awˬ lawn mehˍ le, chaw chi teˇ moˍ awˬ pon kaꞈ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ k'ai peuˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi a shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ se juˆ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ hk'aˬ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ lawn ceh le. Ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, chaw a shaˉ awˬ hk'aw lo hpawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e naˍ baꞈ shehˆ hk'e chehˇ law le. Chaw naˍ maˇ ve kaꞈ naˍ baꞈ shehˆ yoˬ laˇ. Naˍ baꞈ awˇ law le. Naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ maˇ jaˇ-oˬ ve naˍ baꞈ shehˆ ceh le, a shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ chaw Indonesia mvuhˇmiˬ ceh, yawˇ hui chaw kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ k'o Philippines mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ shehˆ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ yoˬ. Naˆ tsuhˇ g'a juˆ k'ai maˇ-oˬ ve a k'oˆ chehˇ le, ngaˬ hui ngaˇ shehˉ hkawꞈ muiˬ g'aˇ, ngaˇ laˬ hkawꞈ shehˉ g'aˇ le. Ngaˇ shehˉ hkawꞈ teˇ hk'awꞈ chehˇ law. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceh le, naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ maˇ-oˬ ve naˉ le, a shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve a k'oˆ ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ ve a maˇ heˆ le, a shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh k'oˆ a ve naˉ le. Hk'e k'o, saˍ caˍ hkaˇ bon a chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ teˇ maˬ g'a k'awꞈ mawˬ ve lehˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh, 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ se juˆ piˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve ceh. Daꞈ ve sa taˇ teˇ maˬ yoˬ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ le, a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ htaꞈ juˆ piˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se awˬ meh a maˇ meh le naˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ le, กระทรวงสาธารณสุข kanˉ te paˍ naˉ awˬ hoˉ นายอนุทิน tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve sa taˇ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ laˇ lawˬ le hk'e. Yaˇ ehˉ 18 tehꞈ, 12 tehꞈ 18 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ ve htaꞈ juˆ piˇ hpehꞈ ve vaccine teˇ maˬ cawˬ law ceˇ. Chi hk'e awˬ hk'e Pfizer tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ juˆ piˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Pfizer k'oˆ ve naˆ tsuhˇ vaccine chi teˇ yanˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Pfizer k'oˆ mehˍ le, teˇ hkui maˇ heˆ taˇ k'oˆ k'ai mehˍ le. Chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ k'oˆ k'ai la ve. Hk'e k'o le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw k'awꞈ na haˍ le, มาตรการ le a naˍ COVID 19 faˍ ve awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh hehnˇ jaˇ a naˍ pehˇ daꞈ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le a naˍ COVID pehˇ daꞈ ve yawˇ la-oˬ le, daꞈ la chehˇ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ maˇ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, k'awꞈ hpaw tcuh k'awꞈ te tcuh ve naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ ตลาดนัด te ve maˇ g'a te le. ตลาดนัด te maˇ hpehꞈ, kaˇ yehˉ caꞈ to leh mawˇ hawˇ to ve, kaˇ g'aꞈ leh awˬ hk'e kaˇ hk'e hk'aw le faˍ htaiˉ hpaw leh mawˇ hawˇ ve, awˬ ha te ve le, awˬ ha yehˬ, awˬ ha nyi ve le โรงภาพยนตร์ le. Hk'e k'o โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ le ยิม ฟิตเนส le awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve le, สถาบันลีลาศ le สอนลีลาศ สอนเต้นรำ le, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a jehˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ 12 nyi le shawˉ pawˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, hpaw tcuh ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ hpaw ve le. K'awꞈ taˍ hpaw tcuh ceˇ le chi kaꞈ, daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, bon lawˬ hpehꞈ awˬ naˉ le. Yaꞈ puiˉ chi yawˇ hui ve website chi pa haˉ a ciˉ ciˉ cawˬ ve law le. ขออภัยไม่พร้อมใช้งาน ceˇ le. Maˇ g'a le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, teˇ law k'awꞈ caˉ leh k'oˆ k'ai tuˬ ve le. Chi ve awˬ lawn yoˬ le, saˍ caˍ hkaˇ bon nawˬ a ciˉ g'aw maˍ piˇ. Hk'aˬ ve awˬ lawn le. Coˇ ve, coˇ ve, coˇ ve, coˇ ve awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Coˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ โทรศัพท์ yehˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi hk'e g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, chi hk'e g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve ceˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ liˇ uˉ peunˍ leh yuˬ te leh kanˉ te paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui โทรศัพท์ yehˇ ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui leh awˬ liꞈ bvuhꞈ keu leh hk'e shu aꞈ diˇ a te ve maˇ heˆ naˉ, ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ tawˆ e te ve maˇ tawˆ e sheˍ htaˇ chi awˬ hk'e, hk'a lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ cheˆ nyi ceˇ mehˍ le, hk'a lehˬ k'awꞈ ตรวจสอบ sheˍ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ leh awˬ hk'e Facebook hk'aw keu a te ve maˇ k'oˆ naˉ, Line hk'aw maˇ k'oˆ, Instagram, Twitter le, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ. Nawˬ liꞈ bvuhꞈ peuˬ leh awˬ hk'e maˇ chehˇ tawˆ e htaˇ a ciˉ nyi a nyi sheˍ ceˇ. Hk'a lehˬ g'aw a nyi, teˇ g'aˇ g'aˇ ca diˇ keu a leh naˍ awˬ meh kaꞈ k'oˆ tawˆ a leh le. Nawˬ leh oˇ hk'e te law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ law ceˇ mehˍ chi teˇ hkui. taˍ hpehꞈ ve le awˬ shehˍ hpaˇ le. Shu a, teˇ hk'e oˉ k'oˍ ca hta keu-a ve chi ngaˇ ha ceh muiˉ ve le. Dawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve chi ngaˇ ha ceh muiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh k'o, oˇ shu a ca diˇ keu-a ve le. Awˬ meh kaꞈ bvuhꞈ-a leh awˬ hk'e maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ ca yehˇ leh hk'e shu a ca htiꞈ keu ca k'oˆ keu-a ve law k'o, chi teˇ hkui muiˉ ve hk'a caweh heh jaˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui le. Chi a pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ neˬ le, chaw mawˇ yaˇ nehˬ, chaw mawˇ teˇ k'o yawˇ maˇ te puiˉ sheˍ leh le, yaˇ nehˬ k'o ca beuꞈ daꞈ k'o le, beuꞈ-a laˇ k'o, Facebook hk'aw diˇ keu ve le, diˇ kaꞈ diˇ hpehꞈ-aw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'e te leh, shu ve awˬ meh taˇ htiꞈ k'oˆ naˉ le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma taˇ htiꞈ le awˬ lawn k'o, tawˇ pa haˉ law k'o, diˇ hk'aˬ hk'e te diˇ hpehꞈ le. Naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ naˬ beuˬ ciˉ seꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e k'oˆ hpehꞈ, yawˇ hk'aw k'oˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ a k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw maˍ laˇ ve ce k'oˆ ve, ngaˬ hui oˇ hk'e k'oˆ keu-a k'o ngaˬ hui chaw oˇ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e tawˇ pa haˉ law k'o awˬ hk'e oˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ yehˇ hpehꞈ ve naˉ, tawˇ pa haˉ law k'o, caˍ vaꞈ, caˍ vaꞈ k'oˆ sheˍ le le, caˍ vaꞈ na shaˍ ku kaꞈ hk'a leh k'oˆ leh hk'awꞈ kaꞈ chehˇ kaꞈ hk'a leh k'oˆ sheˍ leh awˬ hk'e, tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ cawˇ lonˉ hpehˇ keu-a law k'o le. Caˍ vaꞈ chi awˬ hk'e oˇ nawˬ bvuhꞈ keu-a teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh oˇ taˍ nuꞈ ca k'awꞈ taiˍ law k'o, oˇ ve awˬ hk'e a moˆ k'awꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Suhˉ jehˬ daꞈ ve g'a k'awꞈ loꞈ-e ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi teˇ hkui oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi awˬ hk'e nyi a nyi law k'o awˬ hk'e chehˇ sha peuˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve chi hk'e maˇ jaˇ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˇ a diˇ, chaw mawˇ kaꞈ yaˇ a diˇ te oˇ hk'e te leh, chi teˇ hkui awˬ hk'e mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ te laˇ ve naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu hk'aw maˇ loꞈ-e, shu va htaw ve maˇ loꞈ-e tuˬ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e shaˍ tiꞈ k'awꞈ yuˬ leh, yuˬ laˇ leh hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te naˉ le ngaˬ hui chehˇ maˇ te heꞈ te htaˇ le, maˇ heˆ kaꞈ maˇ hpoˆ sheˍ htaˇ le, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ g'aw nyi sheˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi tawˆ-e peuˬ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ ve awˬ haˍ mehˍ le. Shu maˇ mawˬ taˇ dawˇ le, so chi awˬ chaw vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hkui teˇ kaꞈ mawˬ ve le. Teˇ hk'e teˇ te keu-a kaꞈ nyi le, awˬ chaw tawˆ la ve nawˬ hui hk'awꞈ chehˇ kaꞈ g'a mawˬ oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon-a, ngaˬ ha lehˬ jaˇ yaꞈ puiˉ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ha lehˬ ve nawˬ shaˍ laˇ. YouTube hpawˇ meh yaꞈ puiˉ 182 g'aˇ hk'e loˍ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law mehˍ le. YouTube hpawˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shawˉ k'aw laꞈ shawˍ piˇ cawˇ leh naˍ. YouTube hpawˇ k'o hk'e 100 hpaˆ leh le, chaw hpawˇ 900 hpaˆ nyi chehˇ ve le. Hk'e k'o chaw nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ shaˍ k'o 1000 hpaˆ naˉ, oˇ hk'e nyi chehˇ law mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e te leh YouTube hpawˇ naꞈ uˉ ciˉ te-a ve kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e Chawˇbawˇliˇ chehˇ ceˇ mehˍ le, laꞈ ma peuˬ lonˉ kaꞈ nyi a law awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e, a luˬ a swanˉ ci da k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ viˉ ma hpiˇ bon hk'e le, awˬ chawˇ cawˬ gaˇ jaˇ ceˇ le. Awˬ liˇ daꞈ ve oˇ hk'e cawˬ gaˇ, ngaˬ dawˇ k'o yawˇ ve awˬ chawˇ hk'a leh maˇ daꞈ piˇ leh naˍ le, hk'a leh haꞈ piˇ mehˍ le. Nawˬ ve awˬ ku le, nawˬ ve nyi kuˇ htaꞈ hk'a leh haꞈ shaˉ piˇ le. Daꞈ jaˇ ve nawˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, nawˬ leuˆ a ve pa taw leh awˬ hk'e, nawˬ leuˆ a ve chaw htaꞈ hk'a leh g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui ka tiꞈ te daꞈ htaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ le, chehˇ sha htaˇ, suh htaˇ awˬ k'oˆ daꞈ maˇ laˬ-oˬ. Hk'e k'o hk'e, tuꞈ hk'aˬ dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ naˉ, hpehꞈ sha htaˇ dawˇ sha htaˇ maˇ k'oˆ kaꞈ, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ nawˬ jehˇ chehˇ suh tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ hk'e k'oˆ a pa taw leh, shaˉ hkiˆ oˇ hk'e hkanˍ yuˬ a pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e, hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ le. Teˇ g'aˇ yawˇ ve hkawˇ hpiˆ, yawˇ ve hkawˇ hpiˆ htaꞈ nawˬ mawˬ law k'o hk'e, mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ ve kaꞈ hk'e k'awꞈ te nyi a le. Maˇ mawˬ pehꞈ te chi k'oˆ te leh le. Hk'e k'o teˇ paˉ kaꞈ k'awꞈ cuˉ tsuhˇ a leh hk'e teˇ paˉ chi k'oˆ te hpaw nyi a le. Oˇ hk'e k'o hk'e, teˇ geh chehˇ k'ai ngaˬ nyi a kaꞈ maˇ diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ mehˍ mehˍ le. Ngaˬ nyi a kaꞈ hk'e kaꞈ k'oˆ daꞈ kuiˬ hpiˇ daꞈ kuiˬ yaꞈ daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ yuˬ te leh hk'e beuꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o hk'e, chaw yaˇ chi awˬ hk'e ciˬ leh ha tehˬ hk'a shuˍ yoˬ. Ciˬ leh ha tehˬ chi yawˇ hk'aw chehˇ g'a geuꞈ daꞈ teˇ pawˆ maˇ suhˍ pehꞈ. A lo beuꞈ jaˇ leh ha tehˬ tawˆ baˬ shaˍ tcuhˍ dawˆ hk'e shehˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o hk'e, awˬ ku chi hk'e ve mehˍ le. A shu yawˇ ku yawˇ hpehꞈ law k'o hk'e, a lo, teˇ pawˆ pawˆ law k'o maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ le. Maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ g'a juˇ hkanˍ ve hk'e k'o hk'e, ngaˬ kaꞈ nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve naˉ, nawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yaꞈ kuiˬ hpiˉ kuiˬ mawˬ laˇ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e, mehˆ teˇ paˇ cuˇ a leh awˬ hk'e, teˇ paˇ k'awꞈ nyi ve kaꞈ chi k'oˆ te leh nyi ce le k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, hk'a lehꞈ yeunˇ hkanˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yeunˇ hkanˍ ve chaw chi awˬ hk'e g'aˇ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ lawˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw a chehˇ g'a k'oˆ leh chi k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ piˇ la ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ cawˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o chi awˬ hk'e le, laˬ htiˆ shuˉ chi awˬ chi beuꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ gaˇ awˬ hk'e kaꞈ chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ leh, laˬ htiˆ shuˉ htiˆ, shaˍ htiˆ, shaˍ htiˆ ngaˇ htiˆ chi hk'e law k'o awˬ hk'e, yuˬ ve leh chaw mawˇ jehˬ awˬ k'oꞈ e ce k'oˆ ve, chaw mawˇ jehˬ awˬ gaˬ la piˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, tawˇ htiˆ shaˉ htiˆ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, chaw mawˇ jehˬ taˇ gaˬ la piˇ ce k'oˆ gaˇ ve awˬ, g'a caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o chaw mawˇ hk'a dehꞈ yuˬ caˍ laˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma zuhˆ ve maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ law k'o le, chaw mawˇ naˍ paw hk'aw taˇ geh la tcuh ce mehˍ le. Caˇ gaˬ dawˬ gaˬ htaˇ taˇ leuˇ piˇ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ caˇ gaˬ dawˬ gaˬ htaˇ hk'a lehˬ caˍ piˇ le. Kanˉ maˇ te g'a piˇ, chaw mawˇ hk'aˬ ma caˇ gaˬ maˇ heˆ le, hk'a lehˬ caˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi yawˇ hui caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ laˇ k'o nawˬ dawˇ a nyi le. Shaˍ kuˉ puˍ lonˉ chi te teh a piˇ, haw teˇ hkeh lonˉ dawˆ teh a piˇ kaꞈ, tuˉ a ceh nuˬ nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ le, awˬ peꞈ k'awꞈ nuˬ ve suh lawˬ lawˬ k'ai naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ gaˬ dawˬ gaˬ htaˇ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'a lehˬ caˍ piˇ, hk'a lehˬ taw piˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw mawˇ deˇ laˇ kaꞈ g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ mehˍ. Chaw mawˇ nawˬ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hu a le chaw mawˇ. Chaw mawˇ ca deˇ laˇ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o beuꞈ jaˇ dawˇ leh awˬ hk'e ca k'awꞈ deˇ a te oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ. Yawˇ hui chaw ngaˬ hui jehˬ chehˇ ve chaw hk'aˬ mvuh maˇ g'a chehˇ-oˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ nyi a shaˉ piˇ cawˇ law. Ngaˬ kaꞈ hu a mi le chi teˇ hkui chaw mawˇ nyiˇ g'aˇ hu a ve, jawˇmawˇ te chehˇ ve le a hk'aw chehˇ leh, jawˇmawˇ hk'a lehˬ te ve yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ hawehꞈ naˍ uˉ te daꞈ ve, a loˇ loˇ ngaˬ kaꞈ hk'awˇ naˬ k'o, na sha jaˇ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ hawehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e, nawˬ ประยุทธ์ จันทร์โอชา maˇ shiˍ daꞈ laˇ k'oˆ le. Yawˇ k'oˆ le, oˇ shiˍ jaˇ. ประยุทธ์ maˇ k'oˆ le yawˇ, ประอุ caˍ laˇ ve teˇ g'aˇ ca, ประอุ caˍ laˇ ve teˇ ca ve k'oˆ chehˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ ve hk'e k'o hk'e, dawˇ a nyi le chaw mawˇ chi awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ yawˇ ha lehˬ chehˇ ve hk'e k'o chaw mawˇ chi teˇ pawˆ pawˆ k'o naꞈ uˉ meuꞈ ve k'oˆ ve, naꞈ uˉ meuꞈ ve hk'e k'o chaw mawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ceh โทรศัพท์ te laˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hk'a lehˬ g'a haꞈ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hk'e awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ chaw mawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'e shawˍ ve le. Hk'e k'o chaw mawˇ naꞈ uˉ meuꞈ ve hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ hkawehˉ naˍ liꞈ te laˬ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ yanˇ maˇ cawˬ law k'o oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ a ciˉ kaˇ ciˉ kiˬ a sheˍ leh, teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ te laˇ mehˍ oˇ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ hawehꞈ haˆ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ hpu awˬ pi chi htaꞈ yawˇ hui naꞈ uˉ meuꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ leh ngaˬ hui leh awˬ hk'e yawˇ hui htaꞈ maˇ na piˇ le. Oˇ hk'e te law k'o nyi ma luˬ jaˇ ve naˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw mawˇ kaꞈ le nyi ma luˬ ve le. Iˉ ve kaꞈ yawˇ hui tawˇ yaw laˇ k'o awˬ hk'e, awˬ yanˇ cawˬ law k'o hk'a lehˬ hk'awꞈ piˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ hawehꞈ teˇ hpaˍ law k'o caˆ muiˬ jaˇ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o teꞈ chiˉ suhˍ maˇ heˆ le, htaiˇ hkawˇ maˇ suhˍ te k'o, maˇ te gaˇ naꞈ uˉ maˇ te gaˇ oˇ hk'e cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi hk'e teˇ g'aˇ htaˇ hpehꞈ piˇ le. Chaw mawˇ mawˇ la k'o naꞈ uˉ meuꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi k'o g'a mawˇ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chaw mawˇ htaꞈ hk'e taw taˇ diˇ mehˍ le. Teˇ nyi k'o neˉ hui kaꞈ yawˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui teˇ nyi k'o nawˬ te ve hk'e nawˬ shiˍ ve hk'e nawˬ g'a g'euꞈ la k'o chi hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ htaˇ chaw mawˇ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve, chaw mawˇ htaꞈ nyi bawˬ ve oˇ hk'e ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve chi chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ nyi a hk'e le naˉ, ngaˬ nyi a hk'e le, yehˬ k'a, awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a te chehˇ ve law k'o awˬ hk'e teˇ hpawehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ taˇ na le. Awˬ yaˇ, awˬ maˉ maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ tehˬ tehˬ ve maˇ k'oˆ naˉ, teˇ hpawehˇ te teˇ awˬ hkawˇ taˇ na, na leh awˬ hk'e na leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ. Hk'a lehˬ suh nyi le, hk'a lehˬ suh nyi, awˬ tehˬ ve leh naˍ, heˆ maˇ heˆ ve leh naˍ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'uˇ suhˍ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ lehˬ lehˬ ve htaꞈ hehˉ laˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, nawˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tsuhˇ nyi ve mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ e law k'o awˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ca heˍ hto la ve le. Ngaˬ teˇ pawˆ kaˇ jaw ve chi awˬ hk'e, awˬ puˍ chi awˬ hk'e awˬ yaˇ miˇ hkawˇ tiˉ na leh, awˬ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ hpawˇ mawˇ chi ngaˬ tiˉ dawˆ la, ngaˬ tiˉ yaꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi k'o ma hk'e te leh awˬ puˍ chi beuꞈ jaˇ leh, awˬ maˉ paˍ naˆ hk'awˆ bawˆ law ce k'o ma le, naˆ bawˆ ve awˬ maˉ paˍ oˇ hk'e, awˬ hpawˇ awˬ maˉ paˍ aˉ htawˇ g'aꞈ chaw ve oˇ hk'e teˇ te paˆ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui naˍ paw chi awˬ hk'e awˬ hk'aw hk'a lehꞈ cawˬ a sheˍ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e hk'a lehꞈ ngaˇ lehˬ na nyi le. Awˬ tehˬ tehˬ ve naˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e awˬ maˇ paˍ laˇ awˬ hkuiˉ maˍ laˇ oˇ hk'e ve a kaꞈ hk'a lehꞈ kuˬ leh awˬ hk'e hk'a lehꞈ kuˬ leh na piˇ a nyi le. Eˇ, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ laˇ le. Chi awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ laˇ k'o, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ yaˇ yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh hk'e chaw mawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve, hk'e k'o yaꞈ puiˉ a ceuˬ chaw mawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ tuˬ kaꞈ hk'a lehꞈ te piˇ nyi ma sha tuˬ ve kaꞈ. Yaꞈ sheh htaˇ neˇ hui tawˇ a cuˇ yaw hpiˇ law le, chaw awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ tawˇ hkawˇ gu laˇ law le. Tawˇ htiˆ shaˉ htiˆ chaw mawˇ geh taˇ gaˬ, shaˍ htiˆ ngaˇ htiˆ chaw mawˇ geh gaˬ piˇ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Suˉ htiˆ k'oˆ leh suˉ htiˆ chaw maˇ cawˬ ceuˬ beuꞈ teˇ ceuˬ shuˉ maˇ dawˬ laˇ. Tawˇ htiˆ shaˉ htiˆ chaw mawˇ geh taˇ gaˬ, shaˍ htiˆ ngaˇ htiˆ chaw mawˇ geh gaˬ piˇ ce le. Awˬ bon jaˇ le, awˬ viˉ ma naˉ hk'aˇ le, ca tiˉ le, awˬ bon jaˇ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Paw htawˇ YouTube hpawˇ kaꞈ hk'a lehꞈ te laˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Nyi ha g'a hpaˆ gaˬ la law le. นพดล จูเปาะ k'oˆ leh hk'e, ngaˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ leh chehˇ kaꞈ g'a chehˇ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, na hpui caꞈ haˉ k'oˆ ve awˬ hk'e, pa liˇ kaꞈ, pa liˇ kaꞈ te le le na chehˇ ve, pa liˇ hk'aˆ k'oˆ ve le naˍ, te le le na chehˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ awˬ ceˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi a naꞈ uˉ te leh hk'e nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a la k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve cawˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. A shu yawˇ ve yaˇ, yawˇ ve yaˇ k'o, k'oˆ piˇ hkawˇ tiˉ na ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ e law k'o awˬ hk'e, ngaˬ g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e, chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ hkuiˉ ma hk'a dehꞈ maˇ haꞈ. Oˇ hk'e ve tiˉ mawˬ k'oˆ ma, awˬ hkuiˉ ma chi awˬ hk'e, aˬ ma te le k'o yawˇ awˬ yaˇ paˍ haꞈ jaˇ leh awˬ hkuiˉ ma law k'o teˇ ceuˬ hk'e hk'e nu laˇ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve k'oˆ chehˇ maˇ heˆ mehˍ le. Aˬ ma teˇ hkui ngaˬ e kaꞈ nyi chehˇ leh ngaˬ e aˬ ma ca k'oˆ, aˬ ma teˇ hkui ca na yaꞈ la yaꞈ hk'aˇ, oˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ kaꞈ laiˉ ti chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e k'o, awˬ hkuiˉ ma, awˬ hkuiˉ ma leh awˬ pi chi awˬ hk'e leh maˇ cawˇ daꞈ ve g'a mawˬ chehˇ ve. Chi ve awˬ hk'e awˬ hkuiˉ ma chi awˬ hk'e nawˬ ve awˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o yawˇ nawˬ yaˇ paˍ hui leh nawˬ jehˬ ca chehˇ leh pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ nehˬ htaꞈ g'a na g'a ve teˇ pawˆ pawˆ lo k'o tawˇ yaw shaˉ yaw ve chi awˬ hk'e a ciˉ ciˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ma. Tawˇ htiˆ shaˉ htiˆ chi awˬ hk'e taˇ yuˬ laˬ k'oˆ a kaꞈ shaˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ shaˆ kaꞈ chaw yaˇ chi awˬ hk'e nawˬ kaꞈ a ciˉ g'a fuiˍ ve naˉ, g'a fuiˍ ve. Maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e aˬ ma teˇ hkui oˇ ve a ceh nawˬ a yiˇ yuˬ jaˇ law k'o le, beuꞈ jaˇ la ve naˉ le, beuꞈ chaˆ keu a law k'o awˬ hk'e นายกสมาคมลาหู le, awˬ viˉ paˍ วุฒิพงษ์ สวรรค์โชค le yawˇ k'oˆ ve, hk'e k'oˆ le, มีทั้งข้อคิดต่างๆ ในการครองเรือน ceˇ. Nawˬ hui ma ve รายการ chi awˬ bon cawˬ jaˇ daꞈ jaˇ lawˬ ceˇ le. Dawˇ nyi tuˬ hiˇ yuˬ tuˬ le yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Bon jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui นายกสมาคม kaꞈ nyi chehˇ law. เข้าโบสถ์ได้ทุกที่เหรอคะ Ngaˬ hui นายกสมาคม chi awˬ hk'e วุฒิพงษ์ meh ve yawˇ caˬ ngaˆ meh mehˍ le laˇ awˬ hkawˇ k'o, hk'e k'o yawˇ awˬ hk'e yawˇ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. Hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ gaˇ k'o hk'e yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ law k'o hk'e, yawˇ ve bon cawˬ law k'o teˇ pawˆ teˇ hteˇ caˉ daꞈ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ hteˇ maˇ caˉ daꞈ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a law k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ caˉ daꞈ laˇ hk'aˬ hpehꞈ a le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ teˇ caˉ k'awꞈ te leh awˬ hk'e awˬ kaˍ te laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve เข้าโบสถ์ได้ทุกที่เหรอคะ Chaw ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve มาตรการ mehˍ le awˬ kaˍ awˬ nyi k'o, จังหวัด ประกาศ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh g'a na nyi ve le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve จังหวัด law k'o ngaˬ maˇ yuˬ laˇ le. Ngaˬ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw bon te suhˉ te ve chi awˬ hk'e chi Ceˇ maiˍ ve awˬ lawn htaꞈ yuˬ laˇ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Ceˇ maiˍ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ law k'o, meuˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn k'o awˬ hk'e, venˇ yehˇ teˇ hpaˍ lehˬ hpehꞈ ve yoˬ hehˉ le. Daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca mehˍ, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, nyi ma sha jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le awˬ viˉ ma hpiˇ neˇ le. Yawˇ nyi ma sha jaˇ. Yawˇ nawˇ hkiˇ awˬ ve nawˇ hkiˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyi saˍ laꞈ ma naˉ yawˇ awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ ca uiˍ ve, saˍ laꞈ ca uiˍ ve awˬ nyi ma, awˬ yehˬ shehˍ ma, yawˇ miˇ ma haꞈ uiˍ diˬ jaˇ mehˍ hk'e le te leh le awˬ nyi ma k'awꞈ meh leh le yawˇ le. Saˍ laꞈ ca uiˍ maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ g'a mawˬ le. Yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma teˇ ca oˬ ceˇ, awˬ bon jaˇ le. ติดตามชมอยู่ที่ระยองครับ ceˇ le. ขอบคุณนะคะ พี่จำนง le ผาสุด รักธรรม le awˬ bon jaˇ ขอบคุณค่ะ Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e awˬ na miˬ awˬ haˉ miˬ awˬ k'aw ji awˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ ca na chehˇ law le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, na sha jaˇ law. G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Aˬ hkaˍ yaˇ le gui law hui maˇ de. Aˬ yehˬ nyiˇ oˬ, aˬ yehˬ nyiˇ oˬ, hawˬ jaˇ jaˇ yawˇ hkuiˉ mehˉ laˇ. Gui law hui maˇ de. Aˬ gaˇ jawˇ le. Nawˬ aˬ gaˇ jawˇ le, ngaˇ ciˇ maˍ, aˬ gaˇ jawˇ le, ngaˇ ciˇ maˍ jawˇ. Saˍ laꞈ ma mehˆ, aˬ ma k'oˆ leh, saˍ laꞈ ma oˬ, meh shehˉ awˬ k'o k'oˆ laˇ ve, aˬ hkiˇ jaˇ, meh shehˉ awˬ k'oˆ laˇ laˇ ve aˬ hkiˇ jaˇ ceˇ, aˬ naˍ k'oˆ ve le. Meh shehˉ awˬ maˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ le, mawˇ g'a hawˇ la yoˬ mehˍ le, laiˉ nyi gaˬ mehˍ le, meh shehˉ awˬ. Ciˇ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve le, ciˇ hkawˇ. Ciˇ hkawˇ chi awˬ hk'e Laˇ miˬ kaꞈ dawˬ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ miˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui jehˬ awˬ Laˇ miˬ paˇ awˬ a naˍ ciˍ caꞈ maˇ maˇ k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ oˇ cawˬ maˇ law le. Ciˇ hkawˇ teˇ nyi miˬ tcuhˉ maˇ hpaw laˇ k'o maˇ cawˬ maˇ ve yoˬ le, maˇ mvuhˇ miˬ hpaˇ awˬ le. Ponˬ naˉ k'o chehˇ a leh na chehˇ ve mehˍ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Ponˬ naˉ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai nyi gaˇ ve oˇ htaˇ law k'o chaw hk'a dehꞈ maˇ shiˍ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ yehˬ ca gaˇ ve le hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ ca k'awꞈ guiˇ la le teˇ nyi awˬ yanˇ. Teˇ haˉ le le awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ haˉ le le awˬ hkawˇ hto tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ ceˇ, na sha jaˇ ceˇ le. A sheh htaˇ g'aw awˬ lawn chi le yaꞈ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, yaꞈ nyi laˇ. Yaꞈ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve. Laˇ nyi le, yoˬ le, laˇ nyi yoˬ law ngaˬ laˇ nyi le, laˇ nyi. Saˍ laꞈ ma teˇ ca daꞈ jaˇ ceˇ, laꞈ k'awꞈ toˆ, hk'e k'oˆ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ mui taˍ ve htaꞈ shuˍ jaˇ, laꞈ k'awꞈ toˆ htaˇ mui a ve shuˍ jaˇ ceˇ. Nawˬ hui teˇ nyi leh awˬ hk'e oˇ ve hpaˍ yaˇ hk'a leh te laˇ. Ngaˬ nyi laꞈ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ toˆ daꞈ le nawˬ hui chaw chi ma g'uˇ suhˍ. Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon mawꞈ k'aw maˇ mawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon maˇ mawˬ k'o maˇ hpehꞈ law. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma maˍ laˇ puiˉ jaˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˆ suhˍ awˬ chi hiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Taˍ chi liˇ teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Laˬ law mehˍ, mvuhˇ ciˇ tuˬ maˇ k'ai piˇ law. Ciˇ haiˉ baˆ duˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Mehˆ sehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Mehˆ naˍ hkuˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ le. บ้านห้วยป่าห้อม hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn hk'ai maˍ laˇ ve nyi ma cawˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Mehˆ suhˍ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Tcuhˉ g'awˬ laˇ ceˇ le le. Ciˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ ceˇ. Ceˇ maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le, yaꞈ nyi toˉ k'o le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ hk'e kaꞈ mvuhˇ cha kaꞈ maˇ lehˬ le. Hk'e kaꞈ maˇ haw jaˇ chehˇ sha lawˬ e le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nyi ma haˍ jaˇ ceˇ yoˬ laˇ. Zuhꞈ hpu hk'oˆ nawˬ nyiˇ g'aˇ hkawˇ htaꞈ law na chehˇ a ve ceˇ le. Aˬ hkaˍ yaˇ le, zuhꞈ hpu hk'aw zuhꞈ a leh le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o saˍ laꞈ hk'e le maˇ heˆ law ceˇ, nawˬ hk'e le maˇ heˆ law ceˇ le. Nehˉ hk'awꞈ, nehˉ hk'awꞈ k'awˇ ta la kehˉ nawˬ e kaꞈ na chehˇ ve mehˍ, na sha jaˇ ceˇ. Nawˬ huiˉ ma hk'e le hpehꞈ a nyi gaˇ jaˇ, hpehꞈ a nyi hpehꞈ ve mehˍ le. G'a taˍ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ k'awꞈ a law k'o g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ le. Cawˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. A shu yawˇ ve yaˇ k'oˆ piˇ hkawˇ tiˉ na ve maˇ hpehꞈ ceˇ le. Yoˬ mehˍ cawˇ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ ma teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ. Yuˇ hkanˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e g'aˇ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a leh nawˇ taˍ le chi ve teˇ maˬ. Mehˍ suhˉ hpawˇ kaꞈ teˇ nyi le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ, na liˉ aˍ caˍ faˆ le. Hoꞈ caˬ hkaꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ teˇ nyi le le na chehˇ ve yoˬ ceˇ le. นางพอใจมานา le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma teˇ ca oˬ, nawˬ nyiˇ g'aˇ k'oˆ hk'oˆ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon co co naꞈ piˇ ceˇ le. Daꞈ yeˬ laˇ, daꞈ yeˬ laˇ le. Awˬ caˇ chehˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, caˬ sehˉ nawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ mvuhˇ awˬ hk'aw la hpawˇ le, จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ g'aw piˇ a sheh teˇ hkui. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'aoˍ le, paˍ kaꞈ hk'aoˍ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ naˉ, shiˍ piˇ kaˇ piˇ awˬ yanˇ teˇ maˬ, awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ dawˇ ve chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ bawˇ shiˍ hteˆ ve chi awˬ hk'e nyi sha jaˇ ve nyiˇ kawˆ cawˬ ve, nyiˇ kawˆ cawˬ ve. Kawˆ k'oˍ teˇ maˬ chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve bawˇ shiˍ hteˇ iˍ daꞈ ve le. World Cup tehꞈ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e Euro Cup k'oˆ ve. Hk'e k'o, chi teˇ kuiˬ awˬ hk'e Euro Cup k'oˆ ve le. Oˇ Europe hpawˇ ve bawˇ shiˍ iˍ daꞈ ve cawˬ chehˇ ve le, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve Euro Cup hteˆ tuˬ ve yaꞈ puiˉ taˍ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, aˉ nyi haˉ htaˇ te leh aˬ miˍ haˉ htaˇ hk'a gaˬ yaꞈ shawˉ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ chaw chi maˇ g'a nyi-oˬ hehˉ dawˇ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, awˬ ha htawnˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ le. Awˬ ha htawnˍ ve a vuiˬ maˇ g'a liˇ hk'a shiˍ le. Oˇ ve maˇ g'a leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chi hk'e, นายโกมล จึงรุ่งเรืองกิจ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ hui jehˬ daꞈ law le. Jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e hpu shehˆ ha laˬ baꞈ liˇ hk'a shiˍ vuiˬ leh awˬ hk'e, Euro Cup bawˇ shiˍ iˍ daꞈ ve htaꞈ le, football naˉ, chi ve htaꞈ ถ่ายทอดสด laˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 51 pawˆ hk'a gaˬ ถ่าย laˇ tuˬ ve ceˇ. 2026 ve Euro le, football Euro htaꞈ ถ่าย laˇ tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ taˍ ve le. Nawˬ hui kaꞈ nyi hpehꞈ ve NBT ถ่ายทอดสด ve ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e ข่าวดี naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ shiˉ taˍ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ chaw yaˇ maꞈ kuiˉ leh shuꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw, kawˆ jaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ te chehˇ ve chaw awˬ pon taˇ laˇ taˍ ve 500 dollar Aˍmeˍriˆkaˍ, vaꞈ shiˉ leˇ hpawˇ chehˇ ve le, saˍ laꞈ ma nehˉ le yawˇ hk'e nurse te chehˇ ve mehˍ le. Yawˇ leh hk'e yawˇ hui awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh 500 dollar awˉ lawˉ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o hk'e, awˬ viˉ ma nuˇ awˬ nuˇ pa laˇ, awˉ k'aˍ pa awˬ chehˇ ve kaꞈ 2000 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ aˬ miˍ haˉ htaˇ k'oˆ piˇ leh hk'e, awˬ viˉ ma aˬ htoꞈ ma naˍ meh ve le oˇ ve kaꞈ 500 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e, aˬ sheh teˇ hkui yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ maˇ tu sheˍ htaˇ kaꞈ โทรศัพท์ te la-oˬ ve, a pi teˇ pa le, a pi hk'aw la chehˇ ve, awˬ viˉ ma Suˍmaˍriˍ meh ve ceˇ mehˍ. Suˍmaˍriˍ chi awˬ hk'e yawˇ kaꞈ kuˇ htiˆ hpawˇ chehˇ a ceˇ, yawˇ kaꞈ 500 baꞈ taˇ laˇ-oˬ law. Hk'e te leh awˬ hk'e คลองลาน กำแพงเพชร hpawˇ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ hui teˇ moˍ kaꞈ teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ ca jaˆ keu leh hk'e taˇ laˇ tuˬ ve nawˬ ve baˆ chi pehꞈ k'oˆ laˇ leh fuiˍ piˇ-oˬ le, hk'aˬ ma gaˬ la tiˉ maˇ shiˍ shiˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ chaw yaˇ awˬ pon a laˬ hk'e nyiˇ meunˍ gaˬ la-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, a ciˉ maˇ la k'o hpu teˇ deˬ, a ciˉ maˇ la k'o teˇ pawˆ ca k'awꞈ vuiˬ piˇ shaˍ le. Hk'e leh awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve naˉ, hk'e k'o taˇ laˇ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o hk'e, taˇ laˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ mawˇ vuiˬ taˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e, chi miˇ hteˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ heuˆ sheˍ ceˇ, oˇ ve awˬ cawˬ ceˇ mehˍ le. Chi miˇ hteˇ leh awˬ hk'e ngaˬ dawˇ k'o caˇ tawꞈ e ve le. Ngaˬ g'a taˆ k'ai maˇ jaˇ mehˍ le, shu kaꞈ taˆ k'ai law. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e loˍ ve chi awˬ hk'e naˍ paw hpawehˇ hk'e ve aˉ lehˬ aˉ hpeꞈ hk'e ve, yaˇ miˇ ma yehˇ hk'eu le, ผ้าอนามัย hk'e k'o, nuˇ cuˉ uiˍ yaˇ ehˉ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ, hk'e k'o hk'e, naˆ chiˇ naˆ yaw-e leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ hpa oˇ hk'e loˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o hk'e, nawˬ hui kaꞈ taˇ piˇ gaˇ law k'o hk'e, caˇ laˇ keu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, ช่องแชท awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te keu a laˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e, maˇ ve aꞈ taˇ yuˬ le. Teˇ g'aˇ ve a ciˉ jaˆ keu a laˇ leh awˬ hk'e, teˇ diˬ tawˆ la tuˬ ve shu aꞈ ga piˇ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve naˆ meuꞈ naˆ suh htaꞈ hpaw vaꞈ leh awˬ hk'e heh puiˉ hk'aw chehˇ ve nawˬ dawˇ nyi le. Ngaˬ hui awˬ hk'e aˉ hk'aw shaˍ baiˉ shaˍ baiˉ laiˉ g'aˇ law k'o zuhꞈ hpuiˇ hk'oˆ chehˇ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ hkawˇ mui na chehˇ ve le, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ mui na chehˇ ve chi pa taw leh awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ teˇ pawˆ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve hk'e k'o hk'e, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui taˇ laˇ gaˇ ve cawˬ law k'o caˇ laˇ hto laˇ le. Hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ g'a maˇ laˇ law k'o, ngaˬ nyi a, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ vuiˬ te leh awˬ hk'e awˬ ta te leh awˬ hk'e, mawˇ ca yuˬ piˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Mawˇ vuiˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ ve TKBC le, Thailand Karen Baptist awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui Thailand Karen Baptist Convention tehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui maˇ moˍ maˇ moˍ k'o taˆ k'ai chehˇ ve law le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le taˇ gaˬ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ le, chehˇ kuiˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo caˉ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'a piˇ le. G'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˇ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Saˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ mehˆ liꞈ mehˆ liꞈ te laˇ le, a ma teˇ ceuˬ cawˬ naˉ nawˬ k'oˆ leh shehˍ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ law k'oˆ ve. Chi ve yoˬ, nyi k'oˆ ve yoˬ. Chi ve yoˬ laˇ. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ juˆ tuˬ ve dawˇ haˍ ve ce le, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Chaw ngaˬ nyi nyi le, ngaˬ juˇ haˉ leh k'awꞈ la oˬ ve le. Zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve le, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, chi teˇ maˬ tcuhˉ tuˉ hk'e k'ai law le, zuhꞈ meuˇ a lo mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ leh zuhꞈ meuˇ maˇ geuꞈ k'o lehˬ, oˇ ve teˇ g'aˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve. Ngaˬ awˬ pon k'o lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ce, ngaˬ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ce, yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Shaˍ kawˆ, shaˍ, shaˍ, a hk'e k'oˆ naˍ maˇ suhˍ hehˉ paˍ hkawˇ. Hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le hpehꞈ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ hpawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le, YouTube hpawˇ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le. Nawˬ paˆ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ 200 g'aˇ hpaˇ hk'e loꞈ la leh, na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ law le. Hk'e te liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ comment laˇ ve kaꞈ, like comment cawˬ nawˬ hk'e maˇ g'aw peuˬ piˇ a mvuhˇ shu ba gu te tuˬ yoˬ. Teˇ hkui shu maˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ maˇ heˆ le. Maˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ maˇ heˆ. G'aw peuˬ laˇ. G'aw peuˬ laˇ. G'aw peuˬ laˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, g'aw peuˬ laˇ le. Chehˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh hk'e na chehˇ ve ceˇ g'a chehˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le hk'e k'o awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o hk'e a mvuhˇ teˇ hkui บัญชี chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui ve Messenger hk'aw a ciˉ te keu a laˇ le, Messenger hk'aw liꞈ a ciˉ bvuhꞈ keu a laˇ mehˍ. Hk'e k'o a mvuhˇ teˇ hkui yawˇ ve maˇ k'oˆ, บัญชี ngaˬ ve maˇ k'oˆ le, piˇ a laˇ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ i jaˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le, 10 baꞈ 20 baꞈ chi kaꞈ teꞈ chiˉ paˍ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui keu laˇ ve teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le le, a ciˉ maˇ k'awꞈ law law k'o ngaˬ kaꞈ g'a htehˍ cawˇ lo g'a htehˍ ve naˉ le. Hk'e k'o shu teˇ hkui ngaˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ le. Chi shehˆ k'o a haˍ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e วันศุกร์ le hpehꞈ ve pa taw leh hk'e shawˇ kanˉ maˇ te leh hk'e k'o hk'e chi shehˆ k'o gaˇ ve chi awˬ hk'e teˇ hkui ngaˬ teˇ maˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ nyi chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ leh awˬ hk'e haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chi teˇ hkui โควิด te leh kanˉ maˇ g'a te caˇ ve chaw kaꞈ peh jaˇ law k'oˆ ve hk'e te leh a, ngaˬ jehˬ kaꞈ โทรศัพท์ te laˇ ve le. Oˇ hk'e le ve kaꞈ caˍ laˇ tuˬ a cawˬ laˇ k'oˆ leh leh hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ a nyi le. Hk'e k'o hk'e kanˉ maˇ g'a te caˇ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, รัฐบาล kaꞈ maˇ ga oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ chaw naˬ nyi aꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve le. HIV a naˬ hpehꞈ leh hk'e k'o chi hkui hk'e lo k'o kanˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ ceˇ le. Hk'a caweh haˍ g'awˇ hk'a caweh tuꞈ hkanˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e, oˇ yaˇ chaw tiˉ dawˇ nyi k'ai leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve kaꞈ leuˇ chehˇ leh naˍ dawˇ chehˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ k'o, hk'e k'o zuhꞈ zuhꞈ leh dawˇ g'a laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ pon kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ dawˇ nyi tuˬ piˇ a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ aˉ lehˬ awˬ bon yaˇ awˬ tehˬ tehˬ yoˬ mehˍ le. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. A mvuhˇ k'awꞈ k'oˆ la le awˬ leuˉ kaꞈ.